Shani hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 6 kaji 24 kaw na 34 hta na rai nga ai. Kadai mung madu lahkawng hpe daw jau lu na n rai, shi gaw langai wa hpe n dawng nna, kaga wa hpe tsawra na wu ai. Shing n rai, langai wa hpe akaw alaw di nna, kaga wa hpe n kaw n law di na wu ai. Nanhte gaw Karai Kasang hte mungkan sutgan hpe rau kapyawn nna daw jau lu na n rai. Dai rai nna, ngai nanhte hpe tsun nngai. Hpa sha hpa lu na, nanhte a asak a matu hkum myit ru mu, nanhte a hkumhkrang a matu hpa bu hpun na mung hkum myit ru mu. Asak gaw sha hpa hta, hkumhkrang gaw bu hpun palawng hta grau ai n rai a ni? Ntsa malen na u ni hpe yu yu mu, shanhte gaw n gat n hkai n dan ma ai, mam dum ni hta mung n mahkawng da ma ai. Rai timung, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw shanhte hpe sha hpa jaw ya ai. Nanhte gaw dai u ni hta grau manu dan myit dai n rai ni? Nanhte hta kadai rai tim, myit ru myit tsang ai hte asak aprat hpe ahkying hkum mi sharen jat lu a ni? Bu hpun palawng a matu nanhte hpa rai myit tsang nga myit ta? Prang ga na hkalaw pan ni kaning rai du kaba wa ai hpe sumru yu mu. Dai nampan ni gaw gat hkai bungli mung n galaw ma ai, rai timung, ri mung n ri ma ai. Rai timung, ngai nanhte hpe tsun made ai, Solomon pyi shi a hpung shingkang mahkra hta dai nampan langai mi zawn bu hpun lu ai n rai. Ai n kam ai ni e, Karai Kasang gaw prang ga na tsingdu ni, dai ni pu tsawm nna, hpawt ni wan mang hta kabai bang hkrum ai tsingdu ni hpe pyi shi jahpun ai rai yang, nanhte hpe grau jahpun na n rai a ni? Dai re ai majaw, nanhte myit ru myit tsang ai hte, anhte hpa lu hpa sha na, hpa bu hpun na, nga nna hkum myit tsang nga mu. Kaning rai nme law, dai yawng hte hpe tara maigan masha ni tam nga ma ai. Dai yawng mayawng hte hpe nanhte ra kadawn ai lam, sumsing lamu na nanhte a Kawa chye nga ai. Nanhte mahtang Karai Kasang a mungdan hte shi a dinghpring rap ra ai lam hpe shawng tam mu. Shaloi dai nlang hte hpe mung jaw ya na ra ai. Hpawt ni na matu hkum myit tsang mu. Hpawt ni na ru tsang ai lam hpawt ni du na ra ai. Dai ni ru tsang ai lam gaw dai ni na matu ram ai. Karai Kasang lajang ya na hpe myit ru myit tsang n ra ai ngu Yesu tsun ai shaloi, hpa hpe tsun mayu ai kun? Shi gaw anhte hpe asan sha yup nga nna, hpa mung n galaw na matu tsun nga ai kun? Teng sha nga yang, n rai nga ai. Yesu gaw kabu gara shiga hta Karai Kasang hpe kamhpa na matu sharin la ra ai ngu tsun ai lam rai nga ai. Rai tim, Yesu gaw anhte hpe lagawn nna, n-gup hpe sha hpaw mahka da yang, lusha gaw sumsing lamu kaw na asan sha hkrat wa na n re ai hpe tsun da nga ai. Anhte galaw ra ai lam gaw, Yesu hpe kamsham ai hte kamhpa ai lam rai ra ai. Rai tim, anhte mung shamu shamawt nna lama ma galaw ra ai rai nna, dai lam hta anhte a shakut shaja ai lam hpe kaja ai Madu shaman ya na hpe myit mada ra ai. Dai majaw, Yesu hpe kam ai hte anhte gaw, anhte galaw ai lam hku nna, anhte a kamhpa ai lam hpe grau ngang kang hkra galaw nna, dai yawng hpe kaja ai Madu a chyeju hta ap da ra ga ai. Ndai mungkan hta lachyum nga ai prat hpe hpa baw shabyin ya ai kun? Ndai mungkan hpe shawng machyu jung ai prat n re ai sha, Karai Kasang hpe shawng myit machyu jung ai prat rai ra ai hpe shadum ya nga ai. Karai Kasang hpe shawng myit machyu jung ai shaloi, ndai mungkan hta anhte a prat hpe matut hkawm sa wa ai shaloi, anhte hpe hkrak ai lam madun ya na rai nga ai. Karai Kasang hpe anhte a matu ahkyak dik htum re ngu ai majaw sha, shut ai lam galaw na matu, loi loi hte n gunglau hkrum hkra shakut ra ga ai. Karai Kasang gaw anhte a shawng na dung shara kaw nga nga yang, anhte hpa myit tsang ra ai lam n nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte a lam hta byin wa chye ai chyam dinglik ai lam ni hpe anhte hparan lu na re. Anhte a prat hta Yesu gaw shawng na shara hpe zing madu da ai majaw, anhte gaw dai hpe teng sha hpung shingkang hte hkrung nga lu na rai nga ga ai. Dai majaw, ya aten hta, na a prat hta, anhte a prat hta kadai hpe shawng tam nga ga ai kun?